Head televaated! Täna lähme külla Põllu majandusmuuseumi sepikute ja vaatame, kuidas väiksed poissid ja ka tüdrukud sepatööga hakkama saavad. Räägi, mis sa teed? Ma teen lehte. Aha, on raske? Ei ole väga. Mis sul rohkem meeldib? Taguda meeldib rohkem või? Mulle meeldib pigem see lõpp, kui on valmis. Aga tavaliselt sepatöö on selline mehelik ja raske töö. Miks sa siia tulid? Mulle meeldib lihtsalt nagu kätte teha midagi sellist. Aha, ja just see töö huvitab siin. Kas on lootus, sinus saab sepp? Kindlasti mitte. Miks siis nii? See on oma tunnus teised. Mida sa oled juba valmis teinud siin? Noela. Ja oli raske? Ei olnud aga. Sõlg oli raske teha. Kui kaua aega võtab, et ühe noela valmis teha? Sõltub, kes teeb ja kuidas veab tegelikult ka. Ma ütleksin, et orienteeruvalt 20 minutit. Mul läheb eest 20 minutit. Tegelikult kindlasti mõned teevad 5 minutiga valmis, aga ongi, et sõltub. Kas see on esimesed kursused praegu, mis pakuvad lastele seda võimalust? Jah, minu teada küll. Mina pole varem ühtegi teinud. Aga kuna on huvi nii suur, kas on lootust, et edaspidi lapsed saavad ka käia? Jah, no kui on positiivselt vastuväe ja huvi, siis ikka. Lastel on huvi on täitsa kenasti. Aga muidugi meie jaoks on ka üllatus, et sepatöö nii populaarseks osutus, et pidi lausa kaks laste gruppi tegema. Järgmised tulevad ka kohe. Aga mille jaoks siis on oluline teie arust õpetada lastele sellist suht vana tööd nagu sepatöö? Ma arvan, et laste jaoks on üldse oluline saada kogemusi. Erinevaid kogemusi erinevatest asjadest. Et kunagi, kui nad suured on, neil on kogemused, mälestused, mille põhjal siis oma valikuid teha. Kas sa arvatad, et siin tuleb mingi mõni sepp? Äkki tuleb, mine tea. Tänapäeval mul on tunne küll, et väga mitmed mehed, kes teevad ka hoopis muud tööd, niisugust peaga tööd või kontoritööd, on pigem üks hetk otsustan sepatöö kasuks. No poissid, näidake, mis te tegite täna? Tegime täna toksimist noela. Noela, näidame ma ka. Jah, niimoodi nagu toksime niimoodi noelu niimoodi. Aga sepatöö äratas huvi niimoodi, et tahaks veel proovida? Tahaks. Tahaks? Tahaks ise sepaks saada. Tahad sepaks saada? Aga sina? Ma ei tea, kas ma tahan, aga see meeldis küll mulle. Aha. Aga mida te tahaksite siis valmis teha, kui te sepat olete? Ei tea. Kõik jäsi vabuse raudu. Ma nägin siin ka tüdrukud, et miks on tüdrukutel selline huvi? Tüdrukutel vist ongi ka. Tänapäeva maailm on selline, et väga õhukesed on need piirid erinevate ametite vahel. Nii et ongi. Poisid käivad ka paelu punumas ja tüdrukud tulevad ka sepatööd tegema, nii et miks mitte?